ei ole, siis jää väga külm. Ja kermikas ei ole, siis tenne maanduma. No jah. Väga külm. Täna on väga külm, jah. Oletko on teinud ära tulla, see soe? Ei. See on kõik. Jaa, super. Super, jah? Super, loodu ei. Okei. Väga väga. Mis te nimi on? Matti. Matti, mina olen Vladimir. Jaa, väga tore. Igatas vägev oli. Kui te saada mulle teie e-mail, minu number. Ma panna see film. Kohe või? No, teie... Võta minu meili peale. E-meili me... Kuule, tule ütlema meil, siis saame kohe selle filmi kätte.